Hello, maupay nga aga ha iyo ngatanan dida. Kuan. Alite. Sulod na ako man trabaho. Happy birthday na la ha imo, ma. Ayan. Bisan kita harayo, waray man ako mangalimot ha iyo, bisan busy man, bisan busy ako, waray man ako mangalimot. Ada. Magpalakas ka na la, ma, magpalakas ka, kay basig may puhon nga may kwarta ako nga makakuan ako, makatirok ako hin kwarta, makauli ngada. Magkita kita. Maluoy Diyos. Puhon. Ya. Happy birthday na la ha imo. Bisan ano man kaharayo. Ada ka ha Leyte, ako adi didi ha Manila. Oh. Sulod naman na akong trabaho, oh. Yana. Amo nga, naglinakat la ako, waray man ako magbahatot. Kuan man la ini. Madaling oras la. Mga tungan oras ini, adto na ako han akon trabaho. Pinaka-exercise ko na liwat ini kada adlaw. Ha kulop, ginkukuan man ako. Ginkukuha man ako ngadto ha akon trabaho. Nangadto man hiya. Amo nga. Lakat la ako han kuan. Sayo, kay sayo pa man. Di man gud mainit. May dara-dara man akong payong. Oh. May dara-dara akong payong kay basig umuran baha dalan. Pero maupay man an kuan panahon yana. Amo nga kuan. Ada, kumusta na la ha iyo dida ngatanan? An happy birthday. Happy birthday na la, ma. May maagi hin sasakyanan. Bisan anhon man ka-busy naton, basta huwag ka kalimutan magbati. Bisan anhon ka-busy. Ayan. Bisan busy ako, sige. Kumusta na la kamo dida? Salamat paglantaw hin akon kuan video para han akon mama nga birthday. Birthday yana. 14. Ayan, July 14. Ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat.